croes yn ôl I chi I gylchydefod ac erbyn hyn, I ni anghystadleuaeth newydd sy'n cael I roi ar gyfer bryd Prydeinig gorau y sioe. Nawr, John Eirian, di'n Texel wyt ti, ond sut mae'r defa sy'n ti cawn I ni? Oh, well, ni wedi gweld rhan fwy o'n nhw nawr yn y dosbarth rytha, ond mae bryd newydd wedi dod mewn i'r bencampwriaeth hyn, sef y Suffolk, a am bar o Suffolk sy'w rhain. Eto, ffarmwr lleol, Michael Pew o Reidr Gwy yn reiddiol, ond sy, newydd symud lawr I ffarmo jyst o'ch arall i'r border yn Erdsley, y ffarm y Cweb. Wedi mynd I godro da yn y Cweb, yn gwir, ond hefyd yn cadw defaid Suffolk yma, a mae par o'i'n arbennig, dyfa yma'n un o'n dosau. 97 kilo? Oedden nhw, ie. Wel, dyn nhw ddim yn fawr iawn am y pwysau yna, a dych, maen nhw yn bar hefyd, maen nhw'n maen nhw'n gymedrol, mae popeth yma ti'r rwy'n un yn dyngos taw mab sy'n mynd I fyny'r brig heddi yn y dosbarth hyn. Felly dyma lle mae'r arian di. Byddwn ni'n gweud? Mae'r Suffolk yn fryd sydd wedi colli ychydig o'r boblogrwydd. Odi, gath yr bryd problemau nôl yn y 90au, le all y bryd yn deit iawn o ran I geneteg, a hefyd ath y brydwyr I fagu am pwyntiau yn y bryd o ddim yn dod trwyddo i'r ddiadell. Oedd nhw'n mynd am gormod y glis, gormod o asgwrn. Pethau sy'n cael eu torri ffwrdd yn y siad ddim? Ie, sgwrs, a dim byd I wneud ar cig, ond mae'r par un, fel oedd Suffolk's blynyddoedd yn ôl, gyda'r cig reit trwyddi nhw, mae'r beirniad un yn deall I waith ar yr. A John Eirian, dwi ddim yn licio gweud hyn, ond ti'n iawn. Chwarae teg, yn heddiannol iawn, Michael Pew fyna o Henffordd. Wel, diolch o galon, John Eirian, na I fynd draw nawr I gael sgwrs ydyn iawn gyda Michael Pew. Wrth iddo ennill y dosbarth newydd yma yn y ffair. Na I gael sgwrs. Many congratulations to you again. Thank you very much. So how are you feeling now? All right, yeah, good. Yeah? Yeah. Is a walk in the park for you? Yeah, something like that, yeah. Well, many congratulations to you. Yeah. And good luck now in the main championships. All right, thank you very much, yeah. Thank you. Cheers. Ciao.